Що вони ж того твійне собу достали? No wieso? Musimy ten boranec, smo boli, pan smo dobili čekać, so nas oni hač do Radvoja učili. Jole nam čekać, jež naša keža stej, jo su pancere stali. Ruske pancere. Jen čas, da su boli na kapanice, a to da smo dobili boranec čekać, dok su te z kapanice do boranec celili. Tam su ti cista tako odpalili. Boranice. A to su zase natvorene. Vojne, tako to było. Potem smo mu čekać dobili, aż do Jazońce. Jazońce, a potem było, tam smo jen dzień byli, a potem było wojny konc. A potem smo niedom zase doma jeli. Jen kniez Cyš, stary Cyš, nie do wojny trebał, tu nie to polšitko jadoval, my smo bili romadže boli, bili Borančanov, a tu nie pravił, ničemu pojeđemo nidom dom. Pa smo mu nidom dom jeli, až do Ratarec šišli, a tam smo mu jednu noc čakali, te su bjeru tam znatr. A pon zase dom. A pon smo vidjeli tu obradu doma. Hej. A mój nany, jak się šišel, tu nie haki w januar albo februar šišel Volkssturme, aż on już młody był, ale dokud on na knieżym dworze był, a dokud on miał kus tych ludzi tam, taki kus, ten młody siostra dobił do wojny, a to pon naszym nany dał tu nadał, a to pon tych zasadów są też byli, a to tam dzienniki, aż do studia. Aj, to było potem, też nam domu szli, nasz nan, z nimi nie znał, ja bym tyle sobie no antenu po nas stworzyli, zabochmy też London słyszeć byli, bo oni wieczór szli, a bo oni siedzieli, a poskali, jak daleko wojna. Hej, to jo było po wojnie.